Mae gyda ni 30 diwrnod i helpu 30 o bobl ifanc i ddarganfod eu llais. Fel elusen, mae gyda ni nifer o weithgareddau dysgu ac ymgysylltu. Dros y 30 diwrnod nesaf, ni angen eich cymorth chi i helpu ni godi 15,000 o bunnau. Ein uchelgais yw rhoi 30 o bobl ifanc sydd wedi cael bywyd caletach nag eraill trwy hyfforddiant gorsaf Radio Platfform. Mae lot fwy na gweithdy chwe wythnos yn dysgu am gynhyrchu a cyflwyno sioe radio. Mae'n ffordd o ddysgu pobl ifanc am sgiliau bywyd, mae'n rhoi hwb o hyder iddynt ac modd i gyrraedd potensial newydd. To work with the young people with our stages and the young mums group here, which is something that we really wanted to do. It helped me realise that I've got a path into the future. Felly helpwch ni i newid bywydau 30 o bobl ifanc. Ewch i'r wefan wmc.org.uk i gyfrannu.